бусулба нах вовшах гӀорта лууш хила езаш ю вай. Цхьаъ бусулба стаг гӀийла хеташ, пайда боцуш хеташ, ледара хеташ, осал хеташ хила мегар дац вай. ХӀунда? Вай, хьо санна, хьо иза вицвелла ма вац Дала. Ва иза цхьа дегӀан чу сакъвелла, хьакхоьллина ма ву иза Ӏибадат дан. Хьуна пайда боцуш хетарехь, хьуна осал хетарехь, хьуна ледара хетарехь, тӀаккха и вицвелла ма вац цунна берш тӀехь ши малайк дай, иштта хьа бусулба стаг ма ву иза. Хьурмат доккха ду бусулба стеган. Цундела вовшийн деза а дезаш. Цундела аьлла Илсхан-Юртара Хьаьжас, Дала къайле цӀа яьлла цунна. Вай еш йолчу Ӏамалах бераш, элира бара цо, Жамилас дуьйцура, Дуна-Хьаьжас дуьйцура, Зайпуллас дуьйцура олуш хезна вайна къамел. Зайпуллас Хьаьжас дуьйцура. Вай еш йолчу Ӏамалах бераш, элира цо, вай Бетилгири татолах дер долу дац шуна. Бетилгири татол хӀун татол? Дуьхьал ахь ког биллича соцуш хилла и татол. Дуьхьал цхьа чӀогӀа догӀа деанчу хенахь, жима алсам а долий, хьела кӀезиг дукха хьовзош хилла цо, вуьшта иза кхин хьовзош ца хилла, оццул гӀийла татол хилла иза. Вай еш йолчу Ӏамалах бераш, вай Бетилгири татолах дер долу дацара шуна, вай вовшийн дезаро, вовшийн дашаро декъалдийр ду вай, элира. ХӀинца ладогӀалахь оцу къамеле. Оцу къамелана хӀун маьӀна ду тӀаккха? Цу къамело ца боху хьуна, хьоьга Ӏамал ма е, дера ца боху. Ахь еш йолуш йолчу Ӏамалах ахь пайда оьцур бац хьуна, бусулба нахаца хьан везар-вашар дацахь боху маьӀна ду цу. Хьо цунах дехьаваллур вац хьуна оцу татолах, оцу Ӏамалца, цу уллехь лаьтташ бусулба нах безар дацахь, бусулбанийн хьурмат дар дацахь, царна вашар дацахь хьоьца. Цу татолах хьо дехьавер вац хьуна боху маьӀна ду цу. Ӏамал букъ тӀехь а кхоьссина, со хьо везачохь ваьлла боху маьӀна дац цу. Ӏамал ян еза, Ӏамалан уллехь везар хила деза, вашар хила деза, гӀиллакх хила деза.